Nembag nga aldawyo gagayem ken kakabsat. Patsen mi nga adda kayo manditan agsipod ta adda nga rod dayjay nagtulagan tayo nga iti kastoy nga oras iti panagadal ket adda kayo nga agur-uray tapno makipagmaymaysa kayo kada kami iti panagadal tayo iti sao ni Apo Dios. Patsen mi met nga kasbet kada kami imay kada kayo dayjay bendisyon tapno adda dayjay tarigagay tayo ngagtultuloy iti panagadal ti sao na Apo Dios. Patsen mi nga uray man dayjay panangisuro mi itoy nga studio ket adda met dayjay nakita yun nga lawag nga isu nga inyaplikar yun iti panagbiagyo ket nang rugin nga addan dayjay ayat nga isu iti mangitunton mangisuro kada tayo iti panagtungpal kadagiti pagayatan ni Apo Dios. Imbag nga aldawyo gagayem ken kakabsat siak iti gayemyo ni Pastor Eli Rafanan ket agtultuloy nga kaduak met ditoy nga kaduak nga mangyadal awan sa balin o saan nga ni Pastor Ray ken ni Pastor Leo dawatek iti gundaway nga isudamet iti mangkablaaw iti tunggal may sa kada kayo. Di manon tayo manen ay eten agagayem ken kakabsat iti oras ti panagadal. Ket maragsakan kami iti panang kita tayo dagiti banbanag akayat ni Apo Dios amaamuan tayo babaen kadagiti sasauna. Ket sapay kumata agtultuloy nga utuben tayo dagiti banbanag pagbiyagan tayo da ket isuda ta mangidalan iti inaldaw-aldaw apan nagnatayo ti na Kristiyanuan apan nagbiag tayo babaen ti Espiritu Santo. Wen kakabsat, ikabsat yo, Pastor Relino Orbi, amok nga daytoy nga aldaw, daytoy kanito ket ururayan nyo, tapno ti kasta ket agadal ti sauna nga pacheck, nga ti panagadal ti sauna, umununeg, ti panakamu tayo, nga isumid iti naragragsak, apan nakirelasyon tayo ken ni Kristo Jesus. Dawatin tayo nga rod, ken ni Pastor Ray, nga isuna iti mangidalan iti panang lukat kararag. Kararag tayo kakabsat, managayat a Dios wen pudno, sikat ibigbigin mi nga Dios, iti panagbiag mi, mangituray, iti panagbiag mi, katragsaken mi, nga awaten, pagbiagan na siraragsak atong palen, dagiti pagayatam. Nga rodag tultuloy ka nga makiada, babaen iti panagministro ti Espiritu Santo, iti panagadal mi ita ngaldaw. Yaman kami Apo, tasong batam dagiti pakasi mi, dawatin mi gitoy ken Kristo nga Jesus. Amen. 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 Dawatin tayo kini Pastor Leo, nga basahin na iti paset amayulo, iti leksyon tayo amaikapat. Masarakan iti libro ni Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17 ken 18. Pakibasa man, Pastor. Kastoy ti kunana, di kay pagarupen nga imayak amang dadael iti linteg wenno kadagiti mamadto. Saan kay may amang dadael no di ket mangtungpal. Tati kinapudno na kunak kada kayo nga agingga amapukaw ti langit ken daga. Uray la kuma no may sa ahutaw no tulnek din tumapukaw iti linteg agingga ti suamin matungpalda. Amen. Naadal tayon kadagiti imuna nga talo nga leksyon tayo gagayem nga ni Apo Jesus isunay iti nangited iti linteg. Ket idi nga imay ni Apo Jesus nga naglasag isuna ket adda iti babaen iti linteg. Ta tinungpal na digiti linteg. Dagiti naganak na ket tinungpalda digiti linteg nga isu itinted ni Moses. Tinungpalda digiti linteg iti gobyerno tadada nga rod babaen iti Roman Empire idi. So nga napanda inaramid da digiti amin. Ket iti inkabil tayon nga prinsipyo kadagiti imununan nga talo nga leksyon tayo. Dayjay gayam insuro ni Apo Jesus nga panagtungpal, panagtulnog iti linteg, ket isukuma dayjay aggapo, dayjay puso nga adda, dayjay ayat. Ragsak na. Dayjay nga ayat, ket amutay met gagayem ken kakabsat nga
ni Apo Diyos iso ti ayat. Ngarod, no dayjay nga ayat, ket isumit laeng ni Apo Diyos, ta ni Apo Diyos iso ti ayat. Dayjay nga ayat, nga ikabil na, kadagiti puspuso tayo, Pastor Ray, ken Pastor Leo, iso dayjay mangted kada tayo, dayjay ragsak, tati ko na dayjay umuna nga leksyon tayo, dagiti linlintag na, ket saan nga, makapadagsan. Apay nga dagiti nga linlintag na, ket naragsak tayo tun amang tungpal, agsipod ta adda dayjay ayat. Idi napanalawas, inadal tayo dayjay kayat na nga sawen ni Apo Jesus, maipanggap matlaeng iti panagtungpal kadagiti tradisyon. Daytoy nga leksyon tayo itatang alawas, iti adalin tayo ket ni Kristo ken tilintag iti kaskasaba ijabantay. Bantay. Ni Apo Jesus manipod iti Matthew 5 ket inaurnong dagiti tattao ngan may nagdengeg ken kuana. Naited dayto yen akas dayjay man sermon ni Apo Jesus ijabantay. Ket no alaen tayo dayto nga sermon, mabalin nga kunana iti leksyon tayo nga mabingay iti upat apaset. Umuna nga paset isu dayjay naimbag. Anya dayjay naimbag agasat. No alaen tayo digiti Biblia tayo kabsat ket kitaan tayo dayjay naimbag agasat iti Matthew 5 nagpintas dayjay inyadal ni Apo Jesus. Ket basaek iti verse 3 kunana nagasat dagiti napanglaw iti pakinakemda. Tapay ang nagasat da Pastor Ray? Kukwada iti pagarian iti langit. Kunana ni Apo Jesus iti verse 4 nagasat dagiti agladingit tapay maliliwada. Verse 5 nagasat dagiti naimma tapay tawiden da to iti daga. Verse 6 nagasat dagiti mabisin kemawaw iti kinalinteg tapay mapnek danto. Verse 7 nagasat dagiti manangaasi ta amen danto ti asi. Nagasat dagiti nadalos iti puso da tamakita danto iti Dios. Nagasat dagiti mga magkapya tamanagan danto anak ti Dios. Nagasat dagiti maidadanes ang maipuon iti kinalinteg. Kukwada ti pagarian ti Nagasat kayo inton lalaisin da kayo ken idadanes da kayo ken pagsawsaw anda kayo iti amin a kinadakes gapu kanyak tagulbud da. Kunana na Apo Jesus agrag sak kayo ken agrag u kayo launay tapay. Tati kung gunayo dakkel sa dilangit. Takas tamet ti panangitadanes da kadagidi mamadto anagbiag nga imun unangem kada kayo. Daytoy dayjay umunang paset dayjay nga sermon. Isu nga uray no sublyo-sublyen tayo dayto nga sermon, mangited kada tayo dayjay dakkel a panagbalbaliw babaen iti ayat ni Apo Dios. Dayjay man kuna tayo nga nagasat. Nagasgasat gayam dyan na imma, nagasgasat dayjay agladingit, nagasgasat dayjay agbisin, nagasgasat dayjay maidadanes, tapay, kunana ni Apo Jesus, dakkel iti gunguna. Ngem adda dayto sirken tayo Pastor Leo ken ni Pastor Ray, dayto leksyon tayo ta, dayta ket umunang apasit na pelaeng. Iti may kadua apaset, isu ni Jesus idilig na iti iti Kristiyano iti silaw. Ken iti asin. Kunana ket da kayo iti silaw ti lubong. Anya ti serbi ti silaw? Manglawag. Anya may serbi di asin? Mangtitiraman. San lang nga mangtitiraman? Mang-preserve. Mangagas. Isungon no kita ti bagbagan ni Apo Jesus itatan, daytoy lubong nga pagbibiyagan tayo gapu iti basol, katanya ag rakurak, sumina kadayjay nga panagayat ni Apo Jesus,
Ngam adda dayjay pinili na. Iti pinili na dayjay tattao na isungin baga na da kayo dayjay silaw, da kayo dayjay Asin. asin. Iti mikatlo, iti kunana, iti Matthew 5:17 gana ti 28, dayjay panangit talged na, dayjay may sa abaro at tinaununag apa nang kita na kuma itilintag. Kada ito'y isutisirkin tayo, kada ito'y adal tayo, Pastor Ray, ken Pastor Leo. Muna. Dayjay man naununag, saan laang nga dayjay mabasa, no di ka adda dayjay kayat nga ipakaam mo ni Apo Jesus a kaipapanan na. Pastor Leo, kasano ti kapaot tilintag? Kahit ko nga subyanan, Pastor, dati teksto tayo. Di pasit amayolo. Wine, pasit amayulo. Kuna na dito'y 18, tati kinapudno na, kunak kada kayo nga agingga, ti mapukaw, ti langit kandaga. Uray la kumanumay sa ahutaw no tulnaik, din tumapukaw ti linteg, agingga ti so amin, matungpalda. Ti inadal tayong uro tinaglabas, dagiti linlintag. Okay. Ngem, iti kayat nga iyadal ni Apo Jesus itataday jay moral law. Isang apulo nga bilbilin. No alaam dayto inbagana ni Apo Jesus, kasano ti kaduna jihuta? Tulnag. May isang nga tulnag. Batilaan. No ada ko maday jay lapis mo, Pastor Reke, tulnag. Dahil lang iti kadakkel na. Tikait na nga sawen, uray anyaman apaset dahil lintag saan mapukaw. Ti kaya nga sarsawan, ti kapaot na dahil ito yung lintag, uray pa dahil kabatit ti huta, aging ganang adalangit kandaga. Hanto nga mapukaw dahil ito yung lintag, uray pa huta, aging ganang adalangit kandaga. No awan ti langit kan ti dagan, o mutin lintag. Dito nga rin iti adang maadal tayo niya, dahil kang kanayon tayo nga ibagbaga, dahil lintag, iso ti pakakitaan iti kababalin ni Apo Jesus. The law is the transcript of God's character. No, iti Diyos nga pagserserbian tayo, Pastor Leo ken Pastor Reket, agnanayon a Diyos, gagayem ken kakabsat, itilintag na, nga pakakitaan tayo ti kababalin na, kita niya rumay. Agnanayon may. Dahito ito, maisuroan yata, dadigitay kakabsat tayo, nga, dahil inbagatay man itatayan, nga nagtugaw, kahit nang agtugaw, ije tugaw ni Moises, nga awanin da, digiti daddo maapasit itilintag. Tapno dahil sursuro da, kat isulaeng iti dahil maipasurot. Ngem iti, umuna nga prinsipyo kada ito'y adal tayo, da kasi inbagang Pastor Leo nga binasam, ti sao ni Apo Diyos kat isutipudno, itilintag na kat anya, agnanayon. Ingana nga dapela da ito'y daga nga pagbiyagan tayo. Gana pelang adda di langit. Saan ang mapukaw, itilintag. Ti may sapay, Pastor, kat impaganat-gat ni Apo Isos, ti kinapatag da ito'y lintag. Nga uray kababasitan, saan na mapukaw. Iyay tulnag, pampanunutag, iya ti kinapatag lalangit ti tulnag. Nakababasit da abanag, ngamahan kayat ni Apo Isos nga mapukaw. Kakabsat. Apay niya ngamin ti kay paparan ti tulnag. Paisoy ko ng pastor, tulnag, nagpaiso. No, letter N, letter 0, tapos tulnag kam, niya ti kaya nang sa undet tapanang kitam. Nagpatinggan di kaya nang sa wine. Kasi no kita tayo sentence kami ka, no tinul na kamo. Number. No, so, no, ni mathematics ko niya, no N, O, tapos tulnag. Number. No N, O, awan tulnag na. No. Say, nagdumatan. Tinang baliw laeng kadayjay panang basam, di tulnag. No awan tulnag na, N, O, no lata. No. Gamno adda tulnag na di number ko namon. Isi kiti kinapatid ti tulnag, balbaliwan na ngamin amin apasamak. No, ikatem di tulnag. Isu nga saan na kayat ni Apo Dios nga mapukaw ti tulnag.
tabalbaliwan na ngamin da ito kakabsat. Sa stamp ka tayo, hantay nga makabalan nga balbaliwan. Adami ti puntos na ni Pastor Leo, dahil ko na nga, nung kas pangarigan ko di ka mamapatay, tulnag, the period na. Nagsartangan. Iti kaya nga sawen, hamo mabalin nga kisayan, Amo hamabalin nayunan, tapay, inpinal ni Apo Diyos, dahil alintag na. Saan tayo nga mabalin nga ikaten, saan tayo nga mabalin nga Nayunan, kisayan, saan tayo nga mabalin nayunan. Nga madaday jay naununag nga kayat nga ibaga ni Apo Jesus. Pastor Ray, kada ito'y matlaang pasit amayulo tayo. Idya 17. Kunana dito ikat tagpaiso, di kay pagarupen nga imayak amang dadael itilinteg wenno kadagiti mamadto. Sanak nga imay amang dadael no dikait mangtungpal. Muyo nga kapsat, dahito yung sao nga mangtungpal, agbalin nga pakariribukan di kaaduan. Wayne. Na duma. Anya dahito nga mangtungpal, mangilipas, mangtulnog. Laglagi pun tayo kakabsat nga iti ununa na tileksyon tayo ni Apo Isus imay tapno tulnogan na dagiti amin nga linlintag. Wayne. Tapno ipakita na nga saan nga isut pakaitibkulan ken ipakita na nga kabailan nga tungpalan dagiti nga linlintag nga dagiti ket mangted iti pagragsakan pagsayaatan urnos kental na ti uneg iti sosyudad. Tatta ti pagarupda ken ni Apo Isus iti yaay na ket imay tapno balbaliwan na. Imay tapno ti kasta ket dadaelen na. So nga ipaganit gitnan kadakwada, kadagiti ta aming nga tattao, nga ikaten na punasen ni Apo Isus, kadagiti pampanunot dagiti tattao, nga ni Apo Isus ket maysa nga managsalungasing, maysa nga mangbalbali iti linteg, no diket maysa ipakita na ni Apo Isus nga isu ket managtulnog. Now, dito ibaganat to nga mangtungpal, ti kayat nangasawen ti kalalawagan, mangtulnog, mangpasingked, mangan anay. No itilintag ket tinungpal mo, mapukaw ka di nga lintag. Dalit ta tinulnog ko nga ron. Ay, kabil tayo nga ihemplo kas pangarigan na niya. Pastor Leo, Pastor Ray, Kentsak, at da iti inted, iti gobyerno kada tayo, nga mabalin tayo nga ag-drive, ta driver tayo nga road. Okay? At da digjay lintag iti Panagmaneho. Panagpataray. At da di kas pa rin ko kabil mo no U-turn. Okay, hanggang nga nag-U-turn. Agsipod ta tinungpal mo, nga hanggang nga nag-U-turn, kaya na nga rin nga sawan, dahil nga lintag, nga no U-turn, agsipod ta tinungpal mo, awan dahil nga no U-turn na rin. Napuna sa Saan? Dalata. Dalata. Kaya na kasawan kas pa rin speed limit. Kunana ko 100 kilometers per hour. No tinungpal mo, agsipod ta tinungpal mo, kaya na nga sawan, intuno na tungpal mo, awan dahil nga lintagan. Adalata. Iso nga, gagayem kan kakabsat, dagiti daduma nga mangi paawat. Kadaytoy nga bersikulo, nga dahil inbaganan ni Apo Jesus nga umay ko at tinungpal, ket ibagada agsipod ta tinungpal nan ket awanan. Hamutong palalag. Haan nga usto, apan nang ipalawag. Taday ti kayat na nga sawen, ket alaen tayo aday jay, umununa nga in patader tayo nga prinsipyo. Dayto nga lintag, ket iso day jay, pakakitaan, it is a transcript na isurat, a pakakitaan ti kababalin ni Apo Diyos. Dayto nga lintag, ket agnanayon. Uri no tinungpal mo, agsipod ta day nga lintag, ket agnanayon, adalata ata. Inawan mo dayjay kina agnanayon na. So nga anya iti naununag nga isursuro na Pastor Leo ken Pastor Ray ni Apo Jesus daytoy umuna nga paset eleksyon tayo daytoy paset amayolo dayjay imbagang Pastor Ray ket agtultuloy idi imbagang Pastor Leo ket uri basit uri huta niya ti mainayon nyo kada ito yung kapanunutan kanda ito yung kinapudno. No, kita ente dito ure may sa atulnek. Uno hutahan to may kat. Kaya nasawan, haan nga mabalin akisayan. Dayjay nga lintig ni Apo Dios. Nun niya ti data, dayjay.
Numan pa i-magnify ni Apo Isus. Hantay ko mabalik kasi, hantay mabalik ka din dito. Tuldok na, tako na ni Pastor Tatay. Baka da pagbaliwan na dayaw, no? Da pagbaliwan na. Masapol nga, kitaan tayo, dayan anay, akay papanana. No iti moral law ti pagtutungtungan diya sa nga pulo nga bilin. No sa nga pulo, Sa nga pulo. sa nga pulo. Una. Alaantay nga ro dito adal tayo kahit hamo nga kisayan. No sa nga pulo, sa nga pulo. Saan mo nga mabalinmet abalbaliwan, agsipod ta, isu itibilin. Okay. Okay? Ngam itata dito sursuro man ni Apo Esos, imay na nga dayjay man kaslala nga dayjay in patarus na dayjay naanay aka kayat Prinsipyo. ng asawen dayjay lintag. Lintag. Dayto leksyon tayo kuna na he came to magnify. Kasla pinadakkel na pinalawan at Daytoy papanan han nga palawaan. Uno. Daytoy antiokos ta pastor. Daytoy it helps to magnify. Mhm. Tano daytoy normal nga panagkita kon Pastor Ray, digiti babasit nga litra ang kumabasan. Lord. Ngem idin nga inusar ko daytoy nga Ansyokos. antiokos. Idi basaek mabasak dayjay. Kahit nang nga sawin adda dayjay an isurat. One. Adda dayjay an isurat. Saan na nga balbaliwan dayto antiokos ko dayjay na isurat. Ngem ni Apo Esos idi imay inyeg na dayjay naununeg a kaipapanan itilintag. Pastor Leo, Di pa nakailawag na. ken Pastor Ray, ito'y pagleksyonan tayo, adda dayjay pasit na nga dayjay panangilawag ni Apo Esos, dayjay lintag nga di ka Mamapata. mapapatay. Pastor Ray, ilawlawag mo man jay kapanunutan ni Apo Esos. Uwen, Pastor. Kakabsat, laglagi pun tayo, nga dahil pagtutungtungan tayo, nga saan nga imay ni Apo Isus tapno pukawan na, no di tungpalan na, ti pagtutungtungan tayo dito nga tungpalan na, wano tulnugan na, kit iso dahito sa nga pulo nga bilin. Kat agsipod tayo iso dahito sa nga pulo nga bilin, saan nga ni seremonyal, no di kit di sa nga pulo nga bilin, nga iso ti tudtudwan na dito kakabsat, nga di ka mamapatay. Kat may sa kadagiti bilin, di ka mamapatay, ijay maikanem, kunanan toy. Basaan tayo dito kunana kakabsat, ijay 21, kunana ni Apo Isos. Nangegyo na isao kadagiti imun una, di ka mamapatay. Kat siya sinuman ang mamapatay to, agpeggad to iti panakaukom. Ngem kunak kata kayo, nga oray sa sino ang gumura iti kapsat na, agpeggad to iti panakaukom. Kat oray sa sino nga agkunan to iti kapsat na, ong agpeggad to iti panangukom. Pangukuman. Ket oray sa sino nga agkunan to, ken kuana awan nakam mo, agpeggad to iti impyerno nga apoy. Nyakit din aya, ti panangi magnify ako ng pastor, panangi yun unag ni Apo Isus analawlawag iti panakaawat dagiti tao. Nga ti panangi pagarup dagiti paresyo, ket umalayan dayjay pamapatay mo nga kinaltay mo ti biag ti tao. So dayen ti kahit nangasawen. Ngem adda ti baga ni Apo Isus nga unag. So daytoy panangrugi iti panangpapatay ket agrugi ijay uneg ti puso ijay panunot. So nga ti itudo nga surutan ni Apo Isus nga muno na saan nga dayjay outward a napasamaken no dayjay pangrugyan dayjay napasamak. Ket ti pangrugyan dayjay napasamak ijay panunot. So nga kuna dayjay election tayo tay idi napangalawas nga ti pagrugyan ti basol sa dinnaw ijay puso ijay panunot tunos da dayta. Isu nga ti maysa nga taos pagarigan sakbay ka nga pumatay. Nya nga iti mapasamak king imununa king ka, pampanunutom pa nga muna dayjay. Apay nga pumatay ka nga kagurguram di maysa nga tao. Ket no kagurguram di maysa nga tao, ijay ti pagrugyam a pagbasulan. Isu nga ni Apo Isus isuro na kada tayo, tapno maliklikan tayo di pamapatay. Umununa saan panunutan tayo nga dayjay maysa nga tao ket saan tayo nga guraen. Tano guraem dayjay tao ijay ti pangrugyan ti panunot nga pattapattaemon, planuemon, no kasano nga balsen, wenno patayen dayjay tao.
Iso nga dayjay tinununag nga kaipapanan dayjay nga bilin. Una Nga di pastor, ka kunana mapapatay. ka, uray ung kunana pay. Uray awan na mo, kunana pay. Agbalin pay nga pakabasulan. Tangamin, ijay ti pangrugyanan. Pastor Leo, ijay met relasyon iti agasawa. Dayjay ko na namit ni Apo Jesus di ka makikamalala. Anya iti naununag nga aplikasyon dayjay nga sursuro ni Apo Jesus. Kaya't kuman nga basahin, Pastor, dati Matthew 5, versikulo 27 kan 28. Kunana, nangagyo anay sao, di ka makiabig ti saan mo nga asawa, ngam siyak ko na kada kayo, nga uray siya sino amang matmat ti may sa babae tapno garteman na nakiabigan ken kuana iti puso na. Kasi baga ni Pastor Ray, Pastor, ay aytan agagayem ken kakabsat. Tipan nakiabing ibagbagan nito, hanlang nga dayjay mapangkanton nga madama. No di kat mangrugi ijay panunot, intun kinita mo nga da panaggartemon, mangrugi mo tun ijay nga iti inklinasyon tayo, awan sa balinuha nga dayjay matagikwa, dayjay saan tayo nga asawa. Kat no dayjay kat isot pampanunot, isunto tayo agbalin nga kunanan, agbalin tayon, akababalin tayo. So, ti panangrugi hanga jay mismo nga aktual nga aramiden, no di kat ijay panunot palaeng, no dayjay ti dayjay panunot tayo, inaramid tayon, Pastor. Iti inbagam itatay Pastor Ray, kat daytoy nga adadalin tayo, daytoy nga lintag, isu dayjay lintag amoral. No alain nyo dayjay lintag amoral, di sa nga pulo nga bilbilin, adda nga naisurat iti manung nga tapi nga bato. Dua. In surat ni Apo Diyos, babaen metlaeng iti ramay na, dayjay nga bilbilin. Iji umunang nga tapi nga bato, dayjay bilin, no kasano panangi Panagayat. pakita tayo, dayjay panagayat tayo iti Diyos. Wan. Dayjay mikadwa nga tapi iti bato, ipakita na no kasano iti panagayat tayo, iti padatay a tao. Wan. Isu nga idin nga imay ni Apo Jesus, iti inbaga na nga buklen daytoy nga bilin, isulaeng iti maymaysa. Ayat. Ayat. Matungpal mo digitoy nga umuna, mikadwa, mikatlo, mikapat, di umuna nga tapi nga bato, no ayatem ni Apo Diyos. Apo Diyos. Matungpal mo iti may kalima, ingga na iti may kasangapulo, iti may kadwa nga taping bato, no ayatem, iti padam nga tao. Kitain yung kapsat, iti proseso na niya. Iti proseso na, adda nga umununa dayjay ayat. Saan nga dayjay ayatem ti padam nga tao ti proseso na? Iti proseso na, ayatem nga umununa ni Apo Diyos. Tapay, dayjay panagayat ken ni Apo Diyos, isuntumot lang iti mangi ted kada tayo dayjay tarigagay, nga ayaten tayo iti pada tayo a tao. No, iso nga kitain tayo dayjay leksyon tayo nga naglabas, no pag titipunan tayo. Dayjay leksyon tayo din na panalawas, dayjay kunana aggapo iti puso nga adda iti ayat. Itatan, dayjay inyadal mo Pastor Ray, no ay ayatem iti padam a tao, adapi nga tayo guram. Awanan. Uno, balbaliwak dya sa lutsod ko. No addan dayjay ayat ni Apo Diyos itabiyag mo, guraem pa yung atatipada matao. Saan na Pastor? Dati birbiro kankwana, gaputa addang arod ayat ko kini Apo Dios. Addamutin adi ayat ko ti padak nga tao. Ket ti birbiro kag dayjay pagsayaatan, pagimbagan, urnos ken kapya ti adda masarakan ti tunggal padak a tao. Ta ayat nga arod ken ipatpatag ko. San ko birbiro kankwana dayjay pagdaksan na. Tangamin no birbiro kankwana dayjay pagdaksan na, mangrugi nga umuna iti panunot ko. Nga aramidag iti saan nga nasayaat kang kuana. Nga ti resulta na, isunto ti pananggurak, wano saan nga nasayaat nga aramid. So nga ti agpaypayso, dayjay lintag, nga pagtutungtungan tayo, no masalungasing tayo detoy, agbasol tayo. So pagarian dayjay bagtatay, no pimatay tayo, agbasol tayo. Ngam ti pagrugyan ti basol, saan lang nga dayjay resulta na, ngayon aramid pamatay, no ti katagrugi ijay,
panunot, grugi ijay puso. May inaw ijay. Ijay. Nung kaspagarigan, i-applikal tayo manlangin. Nagimunak ka dahil may sa akabsat. Ti pagimunak ka adan pinta sa lugan na. Ka awan lugang ko, kahit kung ngamadan ti lugan, panunutik no kasano nga madanak ti lugan. Naging gana nga, mapapatay ko, itaray ko di lugan, sakto matagi ko. Mangrugi ije panunot. May ginaw ije panunot. Planwen ije panunot. Ije ti pangrugian ti basol. Ngem saan nga agrugi ije panunot? No dayjay nga panunot wenno ti puso. Ket nabalbaliwanayn. Awanen na. Isu nga dayjay tarigagay wenno dayjay kararag ni Ari David. Isu kumay iti umun-una nga kararag tayo kunana parswaem kanyak Ti baro. iti baro a puso. Anya dayjay nga baro nga puso? Dayjay puso nga agayat ken ni Apo Dios. Saan nga umununa nga di agayat iti pada matao? Tapay, day agayat ken ni Apo Dios. Into no makitam dayjay panagayat ni Apo Dios. Kasano nga guraem iti padam a tao no makitam to dayjay panagayat ni Apo Dios ken dayjay padam a tao. Una. Ken may sapay makita dito pastor. Kuna ni Apo Isus ay eten agagayem ken kakabsat. Ayatem ti padam a tao akas panangayat mo tabagim. One. Iti normal a tao awan iti tao nga kabubusor na bagina. Awan ti tao nga kaya nangasaktan ti bagina. So no ayaten tayo akas panagayat kini Apo Dios ken panagayat tayo iti bagi tayo. Daytoy ket ayaten tayo ana ipangpangruna. Tano dadto maket adda dayjay nga na ipangpangruna a panagayat tayo ti bagi tayo. Ayaten tayo akas panagayat tayo ti bagi tayo. Yung madadagijay na paspasamak iti daan atulag nga mabalintay nga inayon ditoy. Pastor Leo ken Pastor Ray. Kada ito'y inadal tayo, diyan yadal mo, Pastor Leo, dayjay panaki kamalala. Malagipyo dayjay kapadasan ni Jose. At dayjay pinagtalkan dayjay balay ni Teamo na. Potipar. One. Intalek na itam amin nga dayjay balay na. Laksid ni asawa na. Idi awanen dayjay amo na nga lalaki, dududwadan ka dayjay asawa ti amo na. Ginargari Ni Mrs. Potiphar. dayjay asawa dayjay amo na, dayto agtutubo nga Jose. Itinapintas nga prinsipyo dayjay dayjay kayat ko nga idanon gagayem ken kakabsat anya. Sakbay tay nga agbasol iti pada tay nga tao. Umun-una nga kuen tayo dayjay sao ni Jose kunan kasanong aramidek daytoy ket Pakabasulak ito. agbasulak iti Dios. Dayjay pumapatay, sabay mo palang aramiden, agbasol kay kina Apo Dios. Apo Diyos. No dayjay panakiabig, panakikamalala, sakbay mong aramiden, agbasol ka palang kina Apo Dios. Nataltalged nga dayjay relasyon, taday ito'y di baganan ni Jose ket, nabukoylen dayjay relasyon mi kina Apo Dios. One. Han ko nga kayat nga madadael daytang relasyon mi, may panggap-laeng. Di mo isa. Mabaling ibaga na ni Mrs. Potiphar. May panggap-laeng tapanang gargarim kanyak, saan ko akayat dadalen dayjay relasyon mi. Dayjay itinaununeg a kaipapanan daytoy panagbiag anak Kristyanuan. Tano daduma dadigay masulisog na tikunada ka. Awam ni Panglakayan. Awam ni Pastor Leo. Tawa mo lang. Awam ni Pastor Ray. Agsipod taawan ti makakita, gundawayan da dayaw makakita. Iso nga saan nga kasjay iti sursuro dayto leksyon tayo. Iti umun-una dayjay ayat. Ayat ken ni Apo Dios. Tapno dayjay panagayat tayo ti pada tayo nga tao ket saan tayo nga maramid. Dakano dayjay lintig mo lang nga agpay ti sabali nga tao dayjay di kagtakaw. Ada dayjay istorya Pastor Reken Pastor Leo. Dakano ti agama kakabsat nga apanday jay away. Away. Kaya malabsan da dayjay minulaan dayjay karubada nga Kamaisan. Kaya maya dayjay kunana dayjay ama, barok.
Inka pumuros na danto iti meriendata. Intunod agin inanata iti kalapaw. Siyempre di anak agtulnog. Ngam sabay nga purusin na di umununa. Nga mais nga adan, adanunan, nagsaludsod. Di ubing. Kakunana tatang kita maangawan makakita kanyata. Ita kanawan ngay. Kunana di ama ka. Awan. Takatigid ngay. Kinita mo di ama. Awan. Iji sangwanan ngay. Kinita mo di ama. Awan. Jalikodan ngay. Awan. Kunana di ubing ka. Iji ngay ay tatang. Kunana. Tangad. Kayat na nga sawen, iti sursuro na dito, dahil prinsipyo, nga sakbay tayo nga dangran iti padatay a tao. Takaw man, kaabig man, patayim man, agsapataka man, kunana teleksyon tayo, dahil karkari nga matungpal, laglagi pa, addan dahil nabukil nga relasyon tayo kini. Apo Diyos. Gusto, deta, Pastor, dahil imbagam nga kapadasan ni Jose ket uray sa dinno nga lugar ti pakipulpulapulan na, uray ganggana ti suna, uray sa dinno nga lugar na iwagwag kanya na, dahil relasyon na kini Apo Diyos, dahil ragsak na tungpal ti sao ni Apo Diyos. Ta, saan na nga malumangan ni Apo Diyos, Pastor? Ako damo ti Biblia nga ti basol mo sarakan na kanto, amo na mo deta, ket nang nangruna, saan na kahit nga dadagilin dahil relasyon na kini Apo Diyos. Ta, amo na nga ni Apo Diyos, si kikita. So, kung na kanta, Adda Diyos, jay nga to. Iba ko na Pastor. Kitkitaan na tayo, agalwad ka. Ima, tiramidem, saka, tipapanam. Kakabsat. Awal lang arod, ti mailumang tayo kini Apo Diyos. Sikikita kada tayo, mabasa na ti panunot, mabasa na ti puso. Nya pa ilang arod, tiramidem tayo, gaputawan mailumang tayo. Tungpal tayo, nagtulnog tayo. Saan tayong rakrakan da, relasyon tayo kung kuha na ta, nagsamit, ti makirelasyon kini Apo Diyos. Amen. Kakabsat. May sabi nga makitak, Pastor, at daday pag sasaong ako na dakat, apay muriyotak nga saktak tayo ayatak, kuna na kahit. No susto di panagayat tayo kini Apo Diyos. Uray no hantay nga malagip nga kitaan na tayo, gapuday di ayat tayo, iso day di ti kunanan ni Apostol Pablo nga, mangpilit kada tayo, nga agaramid kada gito'y pagayatan na ta, ay ayatan tayo ngamin eh. Dahil ti kasla kuna tayo nga motivating factor kadagiti aming aramidin tayo. Han nga gaputa kikitaan na tayo, aramidin tayo. Nudikat, aramidin tayo, gaputay, ayatan tayo ni Apo Isus. Kat gaputay, ayatan tayo, ay ayatan tayo, matipada tayo nga tao. Inayon ko, Pastor Leo, dahil inbagam, ang dadtoy pagleksyonan tayo. Una na, ti ayat, ket iso iti mayan natop a prinsipyo iti linteg iti Diyos. Iti tunggal maysa kadagitoy a kasungani ni Jesus ket ipangato na ti prinsipyo ti ayat. Sanay na yun, ti leksyon tayo. Ti ayat ket iyadayo na iti maysa nga tao manipod iti igugura na iti kabsat na The best. kapay, adaday ayat kahit. Kuna na pa ito, ti ayat kahit pataginayunin na iti ayan ayat iti agasawa a lalaki ken babae. Kuna na to, ti ayat kahit kariten na iti may sa Kristiyano akan kanayon nga agbalin anapudno kadagiti panakil langin-langin na iti kapada na atao ken iti Diyos. Daya ayat. Isu nga dayjay man no daytay inayon tayon dayjay nadadal tayo nga umununa. Anya malagip yu dayjay agapoy ti puso una na saan nga ti rumor tingiwat no di agapoy ti puso. Dayjay puso nga nais sukon ken ni Apo Dios. Dayjay puso wenno dayjay biag nga naiteder ken ni Apo Dios. Agarin ni Apo Diyos. Ket agsipod ta nagarin ni Apo Diyos, ta isuna ti Diyos ayat. Anya nga iti kababalinton dayjay nga tao. Sumatin tinayat. Isungan no daduma, dayjay ibagbaga na dayjay leksyon tayo din napalabas nga may nga karit kunanakit. Nasansanto kay kumangam dayjay skriba ken parisyo. Anya iti kayat nga sawen. Amuin tayo dayjay kaipapanan dagiti lintag.
O baling nga tungtungpalan tayo. Saan ka nga naibalot? Saan ka nga naibalot? Saan tayo nga naibalot? Kakabsat tapay. Di tayo pa mga nakapatay. Ngayon no ijay puso ken panagbiag tayo, agari dayjay gura. Kunana ni Apo Jesus, awanen dayjay prinsipyo ti ayat. Isu nga, Aring nakapatay. daytoy adal tayo kabsat, kadaytoy may kapat anya, daytoy ni Kristo ken itilinteg, itikas kasaba, ijabantay. Isuro na, nga naynayunan dayjay pan nakaawat tayo, dayjay kinasayaat iti ayat. Daman kahit ko pa'y pastor, Uy. na inayon DJ, kinapatag ti ayat. Dati ko na ti Biblia nga agsalutsudak, no kasano nga maamuam ti pudnong ayat ni Apo Diyos. Sungbat ni Juan kunana ditoy, umuna nga Juan 2, 3 aging gana ti 5, ngem basaik ditoy 5, kunana toy, ngem ti sa sinuman amang salimet iti sa una, pudno ang nagdanunan ken kuana ti ayat ti Diyos. Taday to'y makaamuan tayo nga datay ken kuana. Kasano mga maamuan ti pudnong ayat ni Apo Diyos? No di matsungpalin ti bilin na. Takuna na, nagdanunan ti ayat ti Diyos ken ka, no tungpalem ti bilin na. Anya dayjay sa nga nagdanunan gamin. Nagdanunan di manon. Halang nga di manon. Kasla no nagdanunan, kasla nagsabatan din eh. Uy. Dayjay pa nga lang nagsabatan, no di imayen ken ka dayjay kumpleto. Nananay. Tapay, dayjay binasang pastor into no Salimot mo tam. sinalimot mo tam. No alam dayjay kahit nangasawon kami dayta. Datayo digiti silaw. Dati ko na nanapoy siya sermon na. Dati iti asin. Kasano nga maamuan iti pada nga tao Nga si kati asin. nga sika iti asin, nga sika ti silaw. Kasano nga maamuan ti pada mga tao, dayjay ibagbagam, nga adda iti relasyon ko kini Apo Diyos. San kadi nga babaen metlaeng dayjay panagtungpal. So, dumulay bunga na dyan panagtungpal. Dayjay panagtungpal, panunukan na, nga adda tayon, kadayjay relasyon tayo, Kini Apo kini Apo Diyos. Anya ti mainayon mo, Pastor Leo? Kahit kuman nga kitaan, Pastor, dayjay asin, ken silaw. Dito asin ken silaw, nga iso nga, mga simbolo, kadagiti anak ni Apo Diyos. Isu da dagito eten agagayem ken kakabsat, no kitaan tayo. Isu da ti manginfluensya, ijay lugar nga ayanda. Ket iti panang-influensya da, malawagan da, kuma, ken mapadasan da dayjay nga ayat ni Apo Diyos, agsipud tayo sut makita da kada tayo. Haan nga isudat ma-influensyaan. Isu nga ti panagbiag ti may sakrisya, anyaman ti pakailaw kan na, nga kaskin yung sinailaok man kini asawa ni Potifar, adududwada, haan nga nagpa-influensya, kaya asawa ni Potifar, no, di kayat na nga influensyaan, di asawa ni Potifar, ibaga na, nga haan na kahit tagbasol kini Apo Diyos, kasi di ako mati kabibiyag ti may sakrisyano. Isu nga no alaen tayo, digitoy adal tayo anya, ni Kristo ken itilinteg na. Iturong na kada tayo, dayjay kinapudno, nga datayo nga anak na. Dada, oro na awan tayo ijay bantay, idi nagsermon, dagijay met iti adalin tayo. Isu nga idi ko na Pastor Leo nga da kayo iti silaw, saan nga depende dayjay silaw ka dayjay lugar nga yan na. Dayjay asin, taga Pangasinan, taga Cagayan ka, taga Tarlac ni Pastor Leo. Amo tayo dayjay kuan na dayjay asin. Magagamit ti asin. Dayjay asin ket isu iti preservative. Anya nga ta iti lubong gagayem ken kakabsat no awan dagiti anak ni Apo Dios. Nagbalinin nga nariribok kanawan ti masarakan nga kinapudno. Wanen ti agrairan ti kinaulbod. Wen. Agrairan ti dakes. Dan atisip nga rin ti lubong. Okay. Tata, may saman nga ilawag ko pa dito yung kakabsat. Dito yung leksyon tayo. Dito sa nga pulo nga bilin,
Apaman nga babaan ti ayat tayo, Mhm. kini Apo Dios. Kiti pakita tayo ti panagtungpal tayo. Saan nga gaputagun uden tayo ti panakaisalakan o dikat naisalakan tayo. Kalpasan nga maaramid tayo dito nga nainpapusuan. Ti ragsak tayo nga panagtungpal. Agbalin tayo ang nagasat. Intun mabisin tayo nga agtulnog kalagiti pagitan. Mabisin tayo kan mawaw tayo nga Iti amuan kinalinteg. kinalinteg. Ket aramiden tayo agbalin tayo ang nagasat. Ngem iti panagbisin tayo, panangaramid tayo, ket uyawin da tayo dagiti pada tayo tao. Lalaisan da tayo, uyawin da tayo. Agbaling kalatam nga nagasat. Agbalin ta kalat nga nagasat. Ngem intun no sinalungasing mo dayjay. Daksang gasat na at sinalungasing mo arud ti pagayatan ni Apo Dios. So amin dagito yung sermon ni Apo Isus agbalin nga nagasat ti maysa nga tao yipong tunang inadal tayo babaen iti panang tungpal ti bilin ni Apo Dios panang tulnog ken kuana nagasat tayo amin iti sanguanan na. Iti biyang ni Pablo, iti inbaga na ket kabaelak, dagito'y amin abambanag, babaen ken Kristo ang mamapigsa mamit sa kanya. Isu nga iti sursuro ti leksyon tayo gagayan kang kakabsat anya. Buklen tayo nga umuna dayjay relasyon. Dati kunana ni Apo Esos, siya ken ti ama. Ada dayjay relasyon. Buklen tayo met dayjay relasyon ken ni Apo Esos. Tani Apo Esos babaenton ka dayjay parabor na. Isunan tumeten iti tulong kada tayo nga mga ramid kadagiti pagayatan na. Pagayatan na. Ada dayjay maysa nga ilustrasyon nga inusar iti maysa nga mga isursuro iti Biblia. Ada kanu nga nagkinarit iti init nga ari ti lawag ken dayjay nauneg nga kuweba nga isu ti ari iti sipnget. Sipngat. Kinarit kanu dayjay kuweba dayjay Lawag. wenno di init kay kunan umay ka di pagariak tay pakita kanyam tisip nga ket di aldaw nga nagtulagan da napan nga rod di init apaman nga simrek di init iji pagarian Tisipngat. di sip nga ti sinaludsod na ka gayem Ayan mo. ipakita man tisip nga iti kayat na nga sawan ket anyaman dayjay nagbalinin akababalin tayo o galit tayo agsipod ta managbasol tayo nga rod gagayem ken kakabsat anya intun no pastreken tay ni Apo Jesus ti panagbiag tayo maabak digijay nga dati nga kababalin tayo dayjay kunatay nga manggura umayen dayjay ayat kada tayo may kat dayjay nga gura dayjay panagagom umayen dayjay ayat kada tayo may katon digijay nga dakes apakpakinaken isung agyaman kami gagayem ken kakabsat nagalistula ket ti orasen Pastor Ray ken Pastor Leo adu ko mapay digijay kayat tay nga inayon nga nukit kitaan tayo iti tiempo masapul metten nga aglipas ken agpakada tayo iti pa nagpakadami kakabsat ket ada di namnamami, ada di kararag mi, ada di dawat mi, ngayon tuno umay nga lawas, ket urayan da kami tumanen, makikadwa kayon tumanen kada kami, iti oras, iti panagadal. Ket kasta nga rod, itintay aramiden, kitagyaman tayo kada ito leksyon nga naadal tayo. Maminsan pa agpakada kami, kakabsat, ket sakbay kami agpakada, dawatek ken ni Pastor Ray, nga isuna iti mangidalan, iti kararag. Kararag tayo kakabsat, amami ni langitan, nagyaman kami Apo, tanaadal mi, ti maysa kakapapatgan, nga saom nga kasapulan nga maamuan mi, tapno ti kasta mabalin mi ida nga pagbiyagan, ken uray pa'y mangigiya kada kami tinanunag apan nakirelasyon, ken ka, katragsaken mi nga tungpalan dagiti pagayatam, dagiti bilbilin mo, nga tarigagayan mi agtultuloy nga dati unag ti puso mi. Benisyon am tunggal may sa kada kami, uray pa'y kadagitigdingding ken nagbibuya, dagiti dawaten mi ken Kristo nga Jesus. Amen. Amen. Magpakada kami nga rod manen, kakabsat, ket namnamain mi, nga kay lataa nga sumursurot kada kami ken ni Pastor Leo ken ni Pastor Ray tapno agmay sa tayo
Ito no may nga lawas, kada ito'y oras, iti panagadal. Imbag ngal daw tayo ang aming kakabsat.